Ӑшӑ та типӗ ҫурхи ҫанталӑк ака-сухана тухма ҫеҫ мар, ытти тытӑмри ӗҫе те маларах пуҫӑнма май туса парать. Кӑҫал Чӑваш Енре ҫул-йӗре юсама та палӑртнинчен иртерех пуҫӑнчӗҫ. Хальхи вӑхӑтра Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн республикӑри 32 вырӑнта ҫул-йӗр ӗҫченӗсен бригадисем тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра такӑр ҫул хӑш тӑрӑхсенче пурӑнакансене савӑнтарӗ-ха? Ыйтӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе тишкерчӗ. Нишер ялӗ ҫывӑхӗнче ир-ирех техника сасси илтӗнет. Кунта Атӑл, Сӗнтӗрвӑрри, Октябрьски, Куславкка автоҫулне кӗрекен лаптӑк ҫинче тӑрӑшаҫҫӗ. Унӑн 26-мӗш ҫухрӑмӗнче ӗмӗрӗпех асфальт сарман ҫул пулнӑ. Ку вара транспорта палӑртнӑ ҫӗре кӗске вӑхӑтра ҫитме йывӑрлӑх кӳнӗ. Пӗтӗмпе вӑл 3 километр тӑршшӗ. Тӑваттӑмӗш технический категори ҫул. Значит, паянхи кун ӗҫлетпӗр ҫакӑнта, ҫӗр хатӗрлетпӗр. Ҫитес эрнерен хӑйӑр хума пуҫлатпӑр. Хӑйӑр 50 сантиметр пулать, 15 сантиметр щебень пулать и виҫӗ слой асфальт пулать кунта. 15-е яхӑн техника ӗҫлет. Ҫынсем 20-25 ҫын кашни кун ӗҫлетпӗр ҫакӑнта. Ҫула хывма 189 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Пурнӑҫлакан ӗҫсен кашни тапхӑрне строительство тӗрӗслевҫисем тимлӗхре тытаҫҫӗ. Ку прибор вӑл плотномер, ну вӑл мӗнле каласан экспресс-метод теҫҫӗ кӑна. Если кунта уплотненный таки пулмалла где-то пӗр 17 мӗн, 17 удар. 17 удар ҫакӑнтан чакӑн ҫитмелле ун. Ҫӗнӗ ҫул Сӗнтӗрвӑрри тата Куславкка муниципаллӑ округӗсене ҫыхӑнтарӗ. Вӑл экономикӑшӑн та, социаллӑ тытӑмшӑн та пӗлтерӗшлӗ шутланать. Кӗтмен инкек тухсан васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн ӗҫченӗсен ҫӑлавҫӑсен шутлӑ та хаклӑ минучӗсене перекетлеме май парӗ. Ҫула юпа уйӑхӗнче туса пӗтерме палӑртаҫҫӗ. Вӑхӑтлӑх вырнаҫтаракан светофорпа ҫул-йӗр паллисене Муркаш тӑрӑхӗнчи Турай ялӗ ҫывӑхӗнче курма пулать. Кунта Муркаш, Турай, Сӑр автомашина ҫулне тӗпрен юсаҫҫӗ. Пира кирлӗ яланах, чтоб Муркаша та, Шупашкара та, Шумӑрляна та, Ядрина та питӗ йӗркеллӗ, лайӑх кайса килмешкӗн. Колхоз ӗҫлет, ҫыннисем пӑхаҫҫӗ, вон выльӑхсем ҫӳреҫҫӗ. Ку ӗмӗрхи ҫул пулнӑ вӑл. Ҫак объектра ҫул сийне улӑштарнисӗр пуҫне чылай хушма ӗҫ тумалла. Сӑмахран, шыв юхма пӑрӑхсем вырнаҫтармалла, ҫул хӗррисене ҫирӗплетмелле тата ытти те. Хальхи вӑхӑтра ӗҫсен 30 процентне пурнӑҫланӑ. Кӑҫала палӑртнине пӗрремӗш тапхӑра подрядчик маларах та туса пӗтересшӗн. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Борис Андреев.